волчу АллахӀ Делан дуьхьа, Дала вазвина ваийтина волуш волчу элчана дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн устазаш, вайна тӀебаьхкина хилла болуш болчу дин кхайкхош бахкийтина хилла болуш болчу эвлияийн, устазийн дуьхьа. Вайна тӀехӀоьттина, вайл чӀогӀа хӀокху балхана сагатдеш хӀара маслаӀаташ, халкъана юккъехь, нохчийн къоман юккъехь хир дац те, барт болуш дехар дац те, бертахь Ӏийр дац те бохуш сагатдеш хилла волуш волчу вайн паччахьан дуьхьа, хӀара схьабаьхкина хилла болуш болчу мискачу нехан дуьхьа, гечдар доьхуш, маслаӀат доьхуш, шуна юьхье даьккхина тхо Ӏарбе. Ша гечдина, къинтӀера ваьлла хилла волчун ял Дала шегахь ю бохуш билгалдаьккхина-кх вайна. И ял хьаэца реза ду шаьш боху хӀокху вераш, тахера даш тӀе а доьхна, ахь бина хилла болчу кхайкхаме ла а доьгӀна, ахь Дала бохуш хилла долчу оцу Делан хьехамашка, Дала беш хилла болчу кхайкхамашка ла а доьгӀна, оцунах теша а тешна, Делан дуьхьа, Делан элчанна а дуьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вай махка мел баьхкина, хӀокху дуьнен чохь мел хилла болчу эвлаяийн, шайхийн дуьхьа, тахана хӀокху балхана са а гатдина, шех беркат схьадуьйжуш хилла волчу вайн мехкан паччахьан дуьхьа, Дала мукъалахь, вайна юккъехь дехьа-сехьа доьжна хилла долчу, и стаг верах доьжна хилла долчу оцу бехках хьалха дитий шаьш боху хӀокху наха. АллахӀ Дала гечдинчарах дойла вай дерриге а.